Sablay, para kay Tito Drew. Mahal yung bayad na nasa taas, oh. Grabe. Magkano bayad ko dyan? Walang! Patakip-takip. Basket, para kay Tito Drew. Ano yung mga lamangan? Joel Torres. Lamang sila ng anim. Payat. Payat. Wala. Rebound na yung. Basket. Ay, sayang. Nagka-shuffle-shuffle na. Ayun sa same ball. Bola ng red. Gorgor. Pass to Ringo. Ringo. To Barbero ni God. Basket is good. Para kay Laron. Jomel Torres. Jomel. Pumatake. Payat sa corner. Wala. Rebound is complete. Binigay. Foul. Foul. Mapagpag ng balik. First personal foul, second team foul. Para sa red. Aray na, aray na na! Ibabaw na! Jomar. Rebound. Pass to fake.